kado ka ve phana ne li depositor representaron hin pen cardom pajer lo cardom bertaga me KKCA pen pater pi pon nizang karbiang long matre ves karbiang long along lang me pi amang LP school pathua klam along KKCA lang me pi hawara me hin pen rat ame pi pa do ponji la se kado ka veta aru acheklo ni phai troxy mate me 7 ani nanga che tong don peji phansi chening rilo la pen ke ele tom khaching hon nai CM sir Dr. Tuliram rong hang aphansi aluhi sar pu aman peng pen chopha ponlo la pen ke neli depositor representaron ta nang che tong don ipo loan pen ning che parong na kadu ka veta nang che tong don ipen non la pen ke adap ke pangcheng ye bang ke adap por phai sir ke 9 am basi pangcheng mon pu che tong i horo na cardom nili lunse pu nili men mandeyso rongphar nali tumhar isi birta ke medo nijang kar biang long KKCA hin pen non ke bangji aru acheklo nifai troxy ningkan suri hini ra ke thom arni nagaji tong don peji phansi chuning ri iglo lapen ilitum kaching hon nai CM Dr. Tuliram rong han ala li phansi aluhi sar pu man peng pen ilitum chophapon pu sika dogo ve ke theke ding man peng do tum ansame labang suarani nashi tong dun peji phansi KKCA hin pe mate nili tum lunse pe hin pe stame chuning ri ponglo lapen nili sitame labang so mailong lunijir jirni bagmani tum han par riponji se labang suarani adap or phai cap raramai ti padopon pos se labang so apora teng pe nani tum nashi tong dun pe busi ning thelu sika rom kono ve phangtane duni tharni kham kele do tame pran muile dam tame Kardom nilimen sami manika kropi nangli tumphan isi berta kemedo labangke non ankili ji aruni phai troxy arni langme pi KKCA therapy mai hin pen pater pi ponsi rat amai pi padoponji lasti nangli tum kado ka vesta me labang so mai long nangche tong dun pu usilning thepar piklo lapente labang so mai long aluhi man pen kacho phapon tum kaching honnai CM sir Dr. Tuliram rong hang alang li phansi man ping pen cho phapon lo lapente nilitum lunse po lapen lunse pi abitung stami nangche tong dun ikpo kardo